ikirofa mu mutwe gusa. Wabona ukuntu je umaramaje. Abandi baja kwishuri kugira bakarisha ubwenge. We ubwenge bwawe hagutera imbere busubira inyuma. Dodora nyaruza. Ngo sha ukuntu nitanze kugira ndakubye Dodora. Ko amaza amashuri. Ndakubwira ikintu kimwe era. Sinari nzi yuko wewe ibi byose uzobikora. Ariko ntaco. Dodora mubwiranye. Uraje. Muna shoku kunanirwa no Noyo. We ingwe yaro. Sato ndikonda ndakubwiye ingo. Noyo. Ni jewe nyine akazi ibintu byose nkora. Umukobwa uramuzi. Ndamuzi. Ariko kubereka abantu nkamwe mwabaye ko kwisi. Ushobora kuza konona ubuzima bw'umwana w'umukobwa. Umuhendesha ngo uri kuragira. Aka niko kazi wabonye rero wamuhaye. Ubu nibwo buzi wamwemereye. Cy'abantu muranyenze umuntu arabafasha mukabona gari kabakorera iki. Okay. Ivyo wafashije rero ubu. Kuhera uwo mwanya. Nagire ndakubwire yuko umukobwa ntamusubirana muhira. Ariko ikindi ni wahora witwaza igikenya cyaho ushobora kubesha abana b'abakobwa. Ngushaka kubaha ubuzi, ushaka kuba profita kugira ubatera inda, kugira mujyamane. Ariko ndazi yuko je nawe tuzohora. None ushatse kuvuga ko afise inda? Ngo? Uri kurigira umurofa we. Uwonzi ibyinda ntibyarimwo, byari byo kumuha akazi. Ibyo kongeramwe amada uko. Umvira kubwire wa gasore. Kari akompanye. Jewe nawe ntituzi naye. Ariko hamwe wobandanye uvuga amajambo abice nkuko umwanya ushobora kumenya. Subutu wabatakiye yubatwe n'abana. Fatana nawe. We ndakura. Ikiza nuko mbona ufite ahoba. Nakubwiye sinsubirana nawe. We wakigabo. Watende ngo. Ikibazo cha mushikanje. Ngo none ko ari wowe uboneka yuko umengo ni wowe nyine. Oya, je mushikanje n'uyu kandi bamuteye inda ahubwo narinje kuraba. Tais-toi. Wadebaguye ukumubona ncecetse ukagira ngo ndumusaza imbere y'iwawe. Duga kwijambo hama je mubwira impamvu zo ndahaba. Ndatera inda bakamu. Chambere jena wewe simva. Egera nawe. Wateye ndundi. Fata nawe fata. Urabona? Cyana je turayigaba. Fata. Mviriza. Urabona uyu? Yarampamagaye ambwira ngo agira nk'akazi. Cha turaryamana. Acanera inda. Ndamurondera kuri telefone. Ndamubura inimero kirahindura. None we kute udashatse kundenganya. Nayiguteye kwa kangahe? Ndakubwira umunsi n'isaha n'itariki. Ndabikubwiye. Ni kimwe nariko ndavuga. Ko mwanya kubaha ngize Imana ndabaronka. Kandi bitangoye. Icabona ni mwebwe. Jewe mushikanje ntidusubirana inyuma. Nagumane nawe hame igisigaye. Tuzohurira imbere. Namushikanje wese ari babiri. Abagore babiri. Ese abagore biwe. Wowe akagabo. Kandi je ndagiye. Wowe akagabo. Ivyo bavuga nibyo sivyo. Uriregura. Je upeje ndiregura. Iregura twumve washaka. Iregura twumve. Ngo wiki. Ingiriza. Igihe wadomagara mu vyumba ntiwarira. Kandi ivyo vyenya vyawe ntavyo wasize hejuru. Ukuranyumva neza. Imisi wanzungurutse inda isigaje ibibwira ivuke nta kintu kimwe cy'umwana ndagura sema kwangu wakwatu twende msoko gusa opeje abakobwa bararengeye umunsi ndabemerera akazi naho ati twe turaryamana ibyinda nibirimo none bo bayakiriye gute ariko opeje ni gute umuntu nkuyo ashobora kwitwaza igikenye atwononera abashikaje ngo ashaka kubaho buzi kandi yifuza kuryamana nawe abandi bariko bica amasosiyete muri ndo minsi
Sawa opeje nubwo mwe mugomba kwigira beranda utarasambana nante. Umva ivyo. Ngo wiki. Opeje. Ngo umviriza. Jewe ntabwo ndi kumva ngo bimeze uku ngo bigenda uku. Abakobwa urabemera ntabo wemera. Ico ni kimwe. Urabemera ntabo wemera. Ntabo wemera barabeneza. Barabeneza he. Barabeneza ntabo wemera. Sawa. Nukuvuga muri mwumwe ratio ya buri stoke ku kwezi. Tuza kuvyemera. Kandi kije ntaguciriyemo. Apana story. Tubana twese mu nzu. Sawa. Navyo kugenda tubana twese mu nzu. Je ntahonje. We ni bufisi wanyu genda. Je singenda mwina nibanye kwanje nguma. Umviriza mugabo. Gucira imanza muri quartier ni no kurengera muri make. Reka tugende kuri zone hama genda bimarira hariya. Ibisigaye nabyo ni gashorera. Cyahari. None opeje mugomba mungira umunyesiramu wo kurongora abagore benshi. Dufise societe y'impuzu turavyimenye ko twambara. Kwanza icambere na mbere nta n'ibintu byatari kuvuga kuvuga. Ntabwo no kuvuga. Hano binavyo uraza kwisobanurira hari hari duko biteke. Iyo mukuba kwa n'abantu batari. Muri yo ndufise wo kongeramo yindi gaciba mahasa.